Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere slime yapacağım. Zaten önümdeki malzemelerden de anlıyorsunuzdur. Öncelikle arkadan böyle hapşuruk, işte öksürük gibi sesler gelirse özür dilerim. Evet arkadaşlar, burada renklerim var. Burada borakslı suyum. Orada tutkallı değil, uhu ile yapacağım. Çok az bir uhum kaldı. Yapmaya deneyeceğim. Burada tıraş köpüğüm var. Evet arkadaşlar, hemen slime'ımızı yapalım. Evet arkadaşlar, burada özür dilerim. Evet arkadaşlar, burada tam 3 tane kağıt var. Gördüğünüz gibi ya da göremiyor da olabilirsiniz. Elime alayım ben. Şöyle 3 tane kağıt var. Bu slime'ı yaptıktan sonra bu renklerden birisini kullanacağım. Ama hepsi çok güzel renkler olduğu için hangisini kullanacağımı bilmiyorum. O yüzden kağıtlara yazdım ve hangisini olursa o renkte yapacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uhu ile yapacağım. Bu arada burada tıraş köpüğü var. Ben böyle bir şeyin içine koydum. Hemen uhumun kapağını açmadan önce rengimizi seçelim. Hemen bir karıştırayım şöyle. Bir tanesi dışarı fırladı. Elimle de karıştırıyorum. Ve görmüyorum. Çektim. Evet, hemen açalım. Turuncu. Görünüyor mu arkadaşlar? Şöyle. Görünüyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kenara koyuyoruz. Bu renkle yapacağım. Bu renk o kadar da güzel değil aslında ama olsun. Yapacağım. Hadi bakalım, bunları kenara aldım. Ve uhumu koymaya başlayabilirim artık. Evet, şöyle koyuyorum. Hemen koyup geliyorum arkadaşlar. Çünkü uzun sürebilir. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle uhumu boşalttım. Sadece dibinde çok az kaldı ama o da boşalmıyor. Bakar mısın? Yani şöyle zar zor oluyor. Ve arkadan öksürük veya hapşuruk gibi sesler gelirse de özür dilerim. Daha çok boşalmıyor arkadaşlar. O yüzden burada kalacağım artık. Şunda ağzını hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, karıştırma çubuğum böyle bir şey. Arkadaşım tatilden 2 tane getirmiş. Birisini bana verdi. Bununla karıştıracağım. Burada köpüğüm var. Görüyorsunuz. Hemen köpükten birazcık koyalım. Tıraş köpüğü bu arkadaşlar. Ama bayağı oldu herhalde ya. Bunun içine koyalım. Evet, ben bunu boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok hepsini koymadım. Çünkü bir de uhum az gelip olmazsa diye hepsini koymadım. Şöyle karıştırıyorum. Küçük bir slime elde edeceğiz. Ama güzel olur inşallah. Şöyle karıştırıyorum. Zaten şimdi bile slime kıvamında arkadaşlar, bakar mısınız? Tabii ele yapışır ellersek ama yani kabı yani temizlemesi olsun. Yani arkadaşlar, siz anladınız yani. Çünkü cümleyi kuramıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeterince karıştırdığımı düşünüyorum. Şimdi borakslı suyu yavaş yavaş böyle artık koyalım bence. Borakslı suyum burada. Hemen ağzını açayım. Bu düşmez inşallah. Şuradaki kutuyu arkadaşlar bunu koyacağım çünkü masaya düşerse eğer ne diyeyim, köpük olabilir veya tutkal gibi. Bu arada arkadaşlar, bunu da karıştırmalıyım çünkü neden uzuyor böyle bu? Neyse, boraks altında birikmiş, bakar mısınız? Tabii görünüyordur inşallah. Evet, yavaş yavaş döküyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Karıştıralım hadi. Arkadaşlar, çok görünmüyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar, boraks suyu fazla koymuş olabilirim. O yüzden birazcık kaba boşaltıyorum. Hadi bakalım, karıştırmamıza devam edelim. Bu arada kolum çok yoruldu. Ve oldu sayılır, bakar mısınız? Bakar mısınız ne ya? Eliyorum. Birazcık yapışıyor. Aslında yapışmıyor da böyle
yapışıyormuş gibi his bırakıyor ama tabağımı temizlemiyor. Yani tabak değil de kase, ne diyebilirim arkadaşlar buna? Bilmiyorum. Hemen bu slime'ı bir alalım elimize. Birazcık özür dilerim arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Arkadaşlar birazcık kötü görünüyor olabilir. Yani birazcık daha borakslı koydum bu arada. Videoyu durdurmuşken. Arkadaşlar bu arada tablet, yani kamera düşerse özür dilerim. Çünkü bir tane kutuyla tutuyorum. Tabağımı neden temizlemiyorsun güzel slime'cık? Ha? Neden temizlemiyorsun? Acaba neden temizlemiyor? Neyse şöyle bir karıştırayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elime yapıştı biraz önce. Şöyle. Tekrar alacağım elime. İnşallah güzel olur ya. Arkadaşlar böyle örümcek ağı gibi böyle içinde şeyler oluyor. Neyse şöyle bir yoğurayım bakalım. Neden slime'ların güzel olmuyor? Acaba borakslı sudan dolayı falan mı? İlk yaptığımda arkadaşlar slime'ım çok güzel olmuştu. İlk kez yaptığımda ve şu anda kopuyor farkındaysanız. Ve tekrar ama çok özür diliyorum. Hemen düzeltiyorum. Evet arkadaşlar sabitledim tekrardan. Ay neden ben bunu gösteriyorum? Slime'ım burada. Ve ben buna birazcık uhu ekledim. Belki tutkal az gelmişti. Aslında tutkal. Arkadaşlar bunu slime'dan sayıyorum da yani saymıyorum da. Arkadaşlar bu arada bir şey demek istiyorum. Artık 15 tatile girdik biliyorsunuz. Ve videolar daha çok gelecek. Duyuru videosunda söylemeyi unutmuşum. Ama okul döneminde belki 2 haftada bir, 3 haftada bir veya hiç de gelmeyebilir. Yani o yüzden özür diliyorum. Böyle uzuyor ama birazcık sert arkadaşlar. Birazcık daha böyle uğraşsam kopacak. Yani bir hızlı çektim mi kopacak arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bir slime. Ve pek patladığı söylenmez. Yani evet, hatta hiç söylenmez. Çok az patlıyor. Şöyle kutusunun içine koyup şurada kenardaki slime parçalarını da toplasın. Ve biz biraz böyle buna tutkal eklesek belki düzelebilir. Çünkü çok tıraş köpüğü veya çok borakslı su eklediğimi düşünüyorum. Hadi şurada kalan son tutkalı eklemeye çalışalım. Arkadaşlar bu arada uhu tutkal yerine kullanılabiliyormuş. O yüzden bu da tutkal diyorum ben. Arkadaşlar yine özür dilerim. Ve şu anda böyle çekmek daha güzelmiş. O yüzden şu an böyle çekiyorum. Birazdan eski haline geri getireceğim. Evet arkadaşlar bu kadardı. Hemen şöyle eski haline geri getiriyorum. Arkadaşlar getiriyorum. Ellediğim anda düşüyor. O yüzden özür dilerim. Hemen karıştırıyorum. Görünüyordur inşallah. Şöyle birazcık daha geriye alayım. Evet görünüyor. Şöyle. Bu arada patladığı sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bence çok güzel patladı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Yani çok olmasa da arkadaşlar. Borakslı suyu veya tıraş köpüğü fazla geldi arkadaşlar. Onun dışında güzel değil. Bana göre arkadaşlar, tablet düştüğü için hep özür diliyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar bana göre bunun borakslı suyu fazla geldi. Çünkü bakar mısınız çok hızlı kopuyor. Hemen birleştirelim ve artık rengimize eklemeye başlayalım. Evet şurada böyle bir koyalım. Şuraya bir oyuk gibi bir şey açalım. Ya da oyuk açmamıza bile gerek yok. Şöyle. Evet hemen açalım. Rengimizi açtık. Gördüğünüz gibi renk turuncu. Kürdanla alacağım. Şöyle yapacağım. Evet umarım görünüyordur. Çünkü ben göremiyorum. Görünüyor mu görünmüyor mu diye. Evet arkadaşlar hep özür dilerim. Sabitleyemiyorum tableti arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Evet tamam. Arkadaşlar az görünüyor. Şöyle birazcık daha çekersem. Slime'ı tamamı. Birazcık daha alalım rengimizden. Şöyle aldık. Bunu bir karıştıralım. Sonra ona göre ekleriz arkadaşlar. Şimdi şöyle elimi de çok batırmak istemiyorum. Turuncu olur diye ama elinde sonunda bu elim batacak. Hem de çok fazla batacak arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar özür dilerim. Birazcık garip görünüyordur. Elimde şey olunca da alamıyorum. Evet arkadaşlar durdurup geliyorum. Arkadaşlar daha iyi durdurmaya çalıştım. Umarım düşmez. Ve artık elimi batıracağım. Evet batıracağım veya batırmasam mı? Arkadaşlar kutunun içine koyuyorum ve şununla karıştıracağım. Şöyle tabii bununla karışmıyor ama şöyle batıra batıra. Belki karışır ve görünmüyorsa özür dilerim. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Çünkü çok düşüyor biliyorsunuz ki sabitlemiyorum. Arkadaşlar bu kadar karışıyor. Başka karışmıyor. Yani çok az karışıyor. Ve şöyle artık hepsini yedirdim. Şimdi şuradaki şeyleri yaptığı turunculukları temizlemesini istiyorum. Hadi temizleyebilir misin? Masada da var. Şöyle masadakileri temizlemiyor galiba arkadaşlar. Patlayan sesi duydunuz mu bu arada? Ve temizledi. Evet temizledi. Kutumuzu geri getirelim. Arkadaşlar kutunun içini görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Evet turunculuklar kaldı boyadan. Onları da toplar mısın lütfen? Topladı sayılır. Hemen arkadaşlar şöyle karıştıralım. Evet çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Hemen şöyle açalım, açtıralım. Şöyle çok zor açılıyor yani. Şöyle yaparak esnetiyorum arkadaşlar. Böyle birazcık daha çabalasam kopacak. Şöyle birazcık daha esnedi arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Arkası gözüküyor. Şöyle bakar mısınız? Uhu falan. Evet arkadaşlar ama ben şimdi mesela tutkal alınca belki alabilirim, almaya da bilirim ama alırsam tutkalla bir video daha çekeceğim. Tutkalla yapacağım bu sefer slime'ı. Çünkü uhuyla o kadar da güzel olmuyor. Evet arkadaşlar dakikası 12 dakika olmuş. Artık keseceğim. Aslında 12 dakika nasıl olduğunu hiç fark etmedim. Çünkü göremiyorum. Bir tane kutuya yasladım. Evet. Arkadaşlar böyle bir slime oldu bu kendisi. O kadar da güzel olduğunu sanmıyorum. Bakar mısınız? Ama bazı yerlerde bazı zamanlar çok güzel patlıyor. Mesela bir kere açayım. Patlatalım. Evet arkadaşlar açabildiğim kadar açtım. Görüyorsunuz şöyle bayağı uzun oldu. Şöyle arkadaşlar şimdi şöyle yapa şöyle gönderiyorum. Patlatıyorum. Oo, çok güzel oldu. İnşallah size de sesi gelmiştir. Şöyle. Evet arkadaşlar böyle bir slime oldu. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İstek videolarınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman son böyle şey yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Tabii sen düşmezsen tablet. Şöyle tutayım. Resmen hiç ses çıkarmıyor gibi bir şey arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O zaman görüşürüz.